Kristu taq pø̄ we vnvm chv̀ngrì, nøngmaq vsvngrì nø tiqpv́npv̀n dvzaqshì we bv̀nlì wa we rvtø̀ yv́ng, gv̀msùng la we rvtø̀ ínìgø, paqzí cv̄nshì we rvtø̀ ínìgø, ongmin we rvtø̀ jø̀ngjǿng kaq lúnshìlv́m dvpvt nø, mànana dvréshì nø dvzaqshì rà we kaq nøngmaq shá lúnshìe. Dvshà mvhøt rì shvngbe kaq v̄le yà mì mèpvng, mànana wedø dvréshì nø dvzaqshì we rvtø̀ taq jø̀ngjǿng lv̀ngdø̀m nø ongmin we tvrà kaq nøngmaq lúne wa kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá vjú røtshì we tvrà yv́ng gø wedø mànana dvréshì nø vjú røtshì we tvrà íe, vjú røtshì ràe wa mekaq Yesu shvngøt o lòng svng shá lúnshìe. Nøngmaq vjú røtshì we tvrà nø tiqni vní ni tiqshvlá vní shvlá tiqnǿng vní nǿng wa wedø røt o mìí. Nøngmaq shvlá we, nøngmaq lú mvyǿ we, lún mvyǿ we rvtø̀ taq wa vjú røt o pv̀n gø mìí. Kadvgvp ínìgø gvray kaq nøngmaq mànana dvréshì we nøt nvrø̀m pvlacè taqkèní vjú røt mv̄n ràe. Wedvgvp nøngmaq røt o tvrà kaq jø̀ngjǿng gvrayí nøngmaq kaq zíò wa mekaq Yesuí shvngøt o mòngkà Luka lèga 11 tut 5 ciq taqkèní 13 ciq yv́ng nøngmaq dìní rø dø we tvrà v̄le. Yamòngkà yv́ng nømnvng vní pè v̄le. Tiq pè nø ang nø v́mlv́m aqlv́m dvpvt røt o rvtø̀ taq nømnvng pè nø yaqdø̀ng í rvt nø ang kaq búngkà màpoqò wa ínìgø nømnvng pè nø mànana dvréshì nø røt o rvt nø lv̀ngdø̀m nø nømnvng pè nø kūngshì nø ang kaq v́mlv́m tvrà zíò wa nø Yesuí shvngøt o kaq nøngmaq tá lúnshìe. Wemèpvng Yesu kadø shø̀n nø ma wa nø ngàí rá namaq svng v̄l vtnìní røt èmv́nshìnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge, lá èmv́nshìnøng wekvt nø lá èlún daqnønge, bǿngkà vkoq èmv́nnøng wekvt namaq svng ètán daqnønge. Kadø èwani lónò we nø mv́nshì gǿ wegǿ mv̀ng íe, lá lónò wegǿ gø lá manò gǿ mv̀ng íe, vkoq manò gǿ dvpvt mv̀ng nø bǿngkà tánà daqòe. Namaq dvhøq taq angpè í we tiq gǿ gǿ svng angcèí zìdong lá røt rà nìnø ang svng long zíò nø anga lá røtò nìnø anga rvcí vbø̀ nø dá mvzíò ni. Inì vsvng mvgvm màshvlarì namaqí dv́ng nvcèrì kaq gǿnpaq shvlá wedø zí èshánøng kvtkèní nø muqlàng tølap ø namaq nvpèí nø ang kaq røt røt ràrì svng we mvdv̀m téwa cv̄nshé pvlacè mvzí daqì ma wa nø shvngøt o mòngkà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq nøngmaq røtì, gvray bø̀ng taqkèní láì, gvray bø̀ng taqkèní vkoqì tvrà nø shvngbe nø nøngmaq vjú røtshì we tvrà mv̀ng íe. Wedø dvzaqshì we tvrà yv́ng vjú røtshì we tvrà nø nøt nvrø̀m nvng pvlacè bv̀nlì í rvt nø kadvgvp ínìgø mànana perseverance wa we zwé luklaq taqkèní nøngmaq vjú røtshìe. Inìnø jø̀ngjǿng nøngmaqí láì vkoqì røt we tvrà kaq gvrayí nøngmaq kaq zílv́m íe wa mekaq tá lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalá màni nø vjú røtshì we tvrà yv́ng nø nønggø̀n kùngà gvrayí gvrayó nønggø̀n kùngà vbá we rvt nø íe wa kaq íe. Gvray yv́ng kèní jejú tétvng we jejú kaq lún mì kèní nø tétvng we nøt nvrø̀m taqkèní mànana dvréshì nø gvray kaq røt mv́nshì ràe. Weyv́ng taqkèní jø̀ngjǿng lúnshìe wa kaq íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø gvrayí namaq mvgvm we vsvngrì gø nvcèrì wedø tiqpv́npv̀n gǿnpaq røt o rvtø̀ taq shvla we gǿnpaq zí èshá daqnvng kèní nø vkàngpè gvray nø téwa we mvdv̀m téwa ring we cv̄nshé pvlacè kaq namaq kaq zílv́m íe wa nø shvngøt o tvrà íe. Wemè nø gvray nø mvrécà nøt nvng kømzøp we gvrayí kaq dvtá nò lòng íe. Nøngmaq vsvngrì nø gvray mvdv̀m mvkø̄ mvsøp we vsvngrì ínìgø nøngmaq kaq dvgá rì røt rvtø̀ nøngmaqí gø mvrécà nøt taqkèní shvla we gǿnpaq zíshá. Inìnø nøngmaq mvkø̄ mvsøp we mvgvm we vsvngrì gø wedø shvla we gǿnpaq rì zísháò wa ínìnø téwa gvm we téwa shvla we kømzøp we vkàngpè gvray nø téwa shvla we gǿnpaq kaq nøngmaq kaq zílv́m íe. Angó cv̄nshé pvlacè kaq nøngmaq zíshà we tvrà nø ring vtvng we gǿnpaq mv̀ng íe. Pvlacè nvng nøngmaq dvciq gønshaq dvpvt ring vtvng we gǿnpaq íe. Wa kaq wedø ring vtvng we gǿnpaq rì nøngmaq lúnlv́m dvpvt vjú røtshì we tvrà shvngbe yv́ng mànana dvréshì we nøt nvrø̀m taqkèní vjú røtshì mv̄n ràe wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshì íe shvngbe kaq oqà.